in principio lux orta est, excelo gratia fluxit, tu es creatura divina, quae mentem meam perduxit. Non ex terra sed ex astris, forma tua figurata est, in corde meo sempiterno, amor tuus ligatus est. Amor eternus lux divina, in te spiritus meus habitat, tu es donum creatoris, quod cor meum illuminat, per saecula, per tempora, ardebit flamma pura, in unitate anime manet nostra natura. Anus Dei te fincit, pulchritudinem infinitam, in oculis tuis video veritatem et vitam. Mors non potet separare, quod caelum coniunctit, vinculum caritatis in aeternum refulsit. Amor eternus